Диналъ гӀадан махсароде кквезе, гӀадамасде гӀайибал чӀвазе, чи какизе, гӀадамазул гӀайибазда хадур лъугьине, цинги жиндасаги цоги чи гӀодове вихьизе, хӀакъир вихьизе, гьукъиялъул, какиялъул хӀакъалъулъ цо дагьаб калам. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «يا أيها الذين آمنوا», ле, иман лъурал гӀадамал, «لا يسخر قوم من قوم». Цо къавмалъ цоги къавм махсароде ккоге. «عسى أن يكونوا خيرا منهم». Жодоца дол цоял махсароде кколел, дол, дуца махсароде кколев чи лъикӀав вукӀине бегьула дудасанги. «ولا نساء من نساء», гьединго бихьиназ гуреги, руччабазги, руччаби махсароде ккоге. «عسى أن يكن خيرا منهن», цинги аздасанги долал лъикӀал рукӀине бегьула. «ولا تلمزوا أنفسكم», нужеца цоцазде гӀайибалги чӀваге. «ولا تنابزوا بالألقاب», рогьрал ран, бокьуларел цӀарал абун, рогьралги раге. «بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان», Аллагьасде иман лъун, бусурманлъун хадув, цинги гьеб квешаб цӀар абизе лъикӀ гьечӀо, бокьулареб цӀар чиясда абизе лъикӀ гьечӀо. «ومن لم يتب», гьанже гьеб махсароде ккун, гӀайибал чӀван, цинги чиясда бокьулареб цӀар абун, гьединаб мунагь жиндихъа ккун хадув, тавбу гьабун ракӀ бухӀичӀев чи, «فأولئك هم الظالمون», гьеле хӀакъикъаталда зулмучагӀи. Гьел руго хӀакъикъаталда Аллагьасда аскӀо зулмучагӀи. «إنما المؤمنون إخوة». Киналго муъминзаби рацал руго. «فأصلحوا بين أخويكم». РакӀ хварал, башарал, тушманлъи ккарал чагӀи ругонани, нужеца гьезда гьоркьоб маслихӀат гьаре, рекъезаре. «واتقوا الله», нуж Аллагьасдасаги хӀинкъа. «لعلكم ترحمون», цинги гьедин маслихӀат гьабун, цоцазда гьоркьор лъикӀ ругонани, нужеда Аллагь гурхӀила, иншааллагь. «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», нуж цо Аллагьасул динги ккун, цойидасан рукӀа, рикь-рикьуге. «واذكروا نعمة الله عليكم», нужеда ракӀалде щва Аллагьас нужее кьолел ругел нигӀматал. Щиб нигӀматал? «إذ كنتم أعداء», нуж ислам бачӀинегӀан цере тушбаби рукӀинчӀищ цоцазул? «فألف بين قلوبكم», исламалдеги рачӀун, диналъул вацаллъун, бусурбабилъун гьаричӀищ нуж? Нужер ракӀалги цо гьаричӀищ? «فأصبحتم بنعمته إخوانا», гьеб диналъул нигӀмат, дин ислам, бусурманчи вукӀиналъ, исламалъул нигӀматалдалъун, цинги нуж вацаллъун лъугьинчӀищ? «يا أيها الناس», ле гьал гӀадамал, «إنا خلقناكم من ذكر وأنثى», дица нуж бихьиналги цӀуялги рижана, нужги гьаруна батӀи-батӀиял тухумал, кьибилал, батӀи-батӀияб нациялъул, батӀи-батӀияб кьералъул, батӀи-батӀияб тухум-кьибилалъул. Нуж тухумаздалъун, цинги росабаздалъун, кьералдалъун, къуваталдалъун цоцазда тӀад чӀухӀи гьабизе гуро, цоцал махсароде кквезе гуро, гӀайибал чӀвазе гуро, «لتعارفوا», нуж цоцазда лъазе рукӀине. Пуланав чи пуланав чиясул вас вуго, пуланав росулъа вуго, пуланав чи вугун цоцазда лъазе рукӀине. «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», гьеб нужер щибниги, я гӀарабияв, гӀажамияв абун, я чӀегӀерав, багӀарав, хъахӀав абун, я пуланаб росулъа абун, я пуланаб нациялъул абун, нужеда гьоркьоб Аллагьасе щибниги батӀалъи гьечӀо, я мунагьал гьарулев абун, гьаруларев абун нужеца чи какуге. Нужеда аскӀов чи Аллагьасе батӀалъи гьечӀо, Аллагьасда аскӀов бищун лъикӀав чи ккола Аллагьасдаса хӀинкъарав чи. Кинав ватаниги Аллагьасдаса хӀинкъарав чи. Гьеле Аллагьасе батӀалъи бугеб бакӀ. Такъва. «إن الله عليم خبير», нужер кисев лъикӀав, кисев квешав Аллагьасда лъала, нужеда лъаларо. Аварагасги абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «المسلم أخو المسلم». Бусурманчи бусурманчиясул вац вуго. Гьес гьесда зулмуги гьабизе бегьуларо. Гьев гьесде хьандизе, семизе, вагъизеги бегьуларо. «من كان في حاجة أخيه», диналъул вацасул хӀажат гъоси къваригӀел тӀубалев вугогӀан заманаялъ, «كان الله في حاجته», гьасул къваригӀел тӀубалев гьасул хӀажаталъулъ Аллагьги вукӀуна. «من فرج عن مسلم كربة», цинги цо ургъел, къварилъи бусурманчиясдаса жинца тӀаса борханани, гьесие бигьалъи гьабунани, «فرج الله عنه بها كربة من كربات يوم القيامة». Къиямасеб къоялъул ургъелалдасан ургъел гьесул тӀаса борхула. «ومن ستر مسلما», бусурманчи какун, къватӀи чӀвазавун, суризавун, гъосул ккараб гъалатӀ бицун, хасго гьанив ватсапазда жани, телефон, интернетазда жани дугӀани тӀибитӀизавун гьабичӀого, гьев вахчун, балъго тарав чи, «ستره الله يوم القيامة», Аллагьас къиямасеб къоялъ гӀадамазда це цинги суризавичӀого вахчун тола гьевги. Цо нухалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, минбаралдаги вахун, борхатаб гьаракьалалъун ахӀи банила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «يا معشر من أسلم بلسانه ولم يفض الإيمان إلى قلبه». Ле, мацӀалдалъун иман лъурал гӀадамал, цинги иманалъул асар рекӀелъеги инчӀел, кӀалалъ иман лъурал гӀадамал абун, цинги сипат гьабунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. «لا تؤذوا المسلمين». Нужеца бусурбабазе зарал гьабуге. «ولا تعيروهم», нужеца гьезде гӀайибал чӀваге. «ولا تتبعوا عوراتهم», эзул гӀайибазда, гӀунгутӀабазда хадур лъугьунге, цӀехоге. «فإنه من تتبع عورات أخيه المسلم», жиндир бусурманав вацасул гӀайибалда хадур лъугьарав чи, «تتبع الله عورته», Аллагь лъугьуна гьев чиясул гӀайибалда хадур. Дун дур гӀайибалда хадур лъугьанани, цӀеханани, дир гӀайибал Аллагьасги цӀехолилаха. «ومن تتبع الله عورته», амма Аллагьас жиндир гӀайибал цӀехарав чи, Аллагь жиндир гӀайибазда хадур лъугьарав чи, «يفضحه ولو في جوف رحله», рукъалъул бокӀнохъ нахъа рокъов вахчун вукӀаниги къватӀиги чӀвазавулила, суризеги гьавулила. Цинги гьединлъидал Аллагьас тавфикъ кьегиха нилъее цоял цояздаса кӀодого рихьизе, нилъго гӀодорегӀан рихьизе, гӀадамазул гӀайибазда хадур лъугьунгутӀизе, цӀехунгутӀизе, цинги гьав пуланаб росулъа вуго абун, пуланаб тухумалъул вуго абун, пуланав гӀалимчиясул вас вуго абун, цинги гьав гьокъолдухъан вуго абун чи ватӀа гьавичӀого, цинги гӀадамасе букӀине кколеб диналъул вацазул гӀадина цоцазе насихӀатги гьабун, гьебмехалъ насихӀаталда диналъул вацал гӀадин цоцазда гьоркьоб гьуинлъиялда, вацлъиялда, цолъиялда рукӀине. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.